Үтүө мааны сааскы күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Үөлээннэһэн үөскээбит үүнэр ыччаппытыгар ыксалаһан олорор ытык мааны ыалларбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ. Иһирэх эйгэлээх, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрибитин саҕалыыбыт. Биэриини ыытыахпыт Сардаана уонна Александр Лукиннар. Ыам ыйын 15 күнүгэр аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүн бэлиэтиэхпит. Киһи аймах сыаннастара, культурата, өбүгэлэр солбуһуулара барыта дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр. Онотон саамай дьиҥнээх тапталы, саамай истиҥ иэйиини дьиэ кэргэн эрэ биэрэр кыахтаах. Бүгүн биһиги биэриибитигэр араас саастаах, араас олохтоох ыаллар кэлэн ыалдьыттыахтара. Ол эрэн кинилэри биир ситимниир. Кинилэр бу бэйэлэрин дьыалаларынан, үлэлэринэн дьоҥҥо үтүөнү түстүүр, кэрэни, сырдыгы бэлэхтиир ыал буолаллар. Доҕоттор, онтон мин санатабын биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Ол иһин туора турбакка, туора олорбокко биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһын диэн барыгытын ыҥырабыт. WhatsApp нөҥүө санааҕытын үллэстиэххитин сөп, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Доҕоттор, биһигинниин биир эйгэҕэ бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ бастакынан кэлэн ыалдьыттыы олорор ыалбытын, эдэр артыыстары Екатерина, Дмитрий Хоютановтары бары көрбүт-истибит буолуохтааххыт. Кинилэр бу эдэр сылдьан холбоһон, оҕо төрөтөн, билигин республикабыт биллэр театрдарыгар иккиэн үлэлии-хамныы, айа-тута сылдьар дьон буолаллар. Екатерина Үүнэр көлүөнэ театрын, онтон кэргэнэ Дмитрий Олоҥхо театрын эрэллээх, эдэр, талааннаах артыыстара буоллар уонна кинилэр бүгүн биһиэхэ кырачаан тапталлаах уолларын кытта Аман Хойутановтыын ыалдьыттыы олороллор. Хойутановтарга уруй айхал. Хата, бу тэби Дмитрийни даҕаны, Екатеринаны даҕаны биһиги көрөөччүлэрбит бэккэ диэн көрөн билэр буолуохтаахтар. Екатерина бу театрга, бу Дмитрий буоллаҕына биһиги бу соторутааҕыта киинэҕэ көрөн турардаахпыт доҕоттор. Онон бу бу маннык курдук бастакы ыйытыылаахпын. Эһиги бу артыыс буолар бу кыра эрдэххиттэн баҕабаарыта дуу эбэтэр уонна бу артыыс идэтигэр хайдах кэлбиккитий? Эппитим да. Чэрэ, Оттон хайдах кэлбиккиний диэн кэпсиир буоллахха, мин оскуола эрдэхтэн наар туохха хайыыбыттан маннык хоһоон ааҕарбын, ырыа ыллыырбын, ыһынаатахха выступайдыырбын эрэ хатыыр этим. Спорт өртүө хоһоонун көрбүтүм, төрүт туох да кыаллыбатаҕа. Антонунан билэр этим, именно артист буоларбын билбэт этим. Просто туох культура эйгэтигэр барар эбиппин диэн уже абитуралыы киирэрбэр оннук ханаалаах, өйдөөх ханаалаах киирбитим. Дьэ бу артыыстар оскуолаҕа сылдьан ханнык уроктарга үчүгэйдик үөрэнэллэрин ыйытыахпыт. Ханнык предметтэри сөбүлээн үөрэнэр этигиний? Уонна ханныктарга куһаҕан этигиний? Оттон саха тылын литературатын ордук сөбүлүүр этим. Оннуттан историяны, обществознанияны оттон Аты математика? Аты математикаҕа да куһаҕан оһуох этим. Оскуоланы бүтэрэрбэр оттон биир түөттээх бүтэрбитим онно барыта үөсэт. Оттон онно хим биир киһи хайыба. Бот түөрүшү ол түөмөттөх эппин диэн. Тэ Екатеринаттан оценкаларын ыйыппаппыт. Мин иккис класстан артыыс буолуохпун баҕарар этим. Бу бу маннык оҕо эрдэхпиттэн уһун да уһун хоһооннору үөрэтэммин араас фестивалларга эн кыттар этим. Учууталым Екатерина Николаевна үөрэттэр этэ миигин хайдах артыыстыырга диэн ол иһиттэн иккис класстан уже артыыс буолуохпун баҕарар этим. Сыана диэн тугун билэн Оннук курдук бу оҕобут эмиэ араас хоһооннору үөрэтэн детсадка элбэх конкурстарга кыттан миэстэлэспит аҕай. Атаман ким буолуоххун баҕараҕыный улааттаххына? Питтерич. Полицейский. Оо, отчу Полицейскай диэ. Туох диир, артыыс буолуоххун баҕарбаккын да диэбиппитигэр, ох, эй, наһаа үлэлиигит. Өтөттө милициялар даҕаны алыс элбэх үлэлээх дьоннор Отон хайыыра ханаата уларыйа сылдьар. Били туох ыйым болар дии бу хаайтарыы кэмигэр ити иирбиһинэ сылдьар кэм болар дии. Ол ол Иирбиһинэн ханна бараҕытый? Хантан төрдээх? Биһиттэн ириҥ эҥэрдэр буллахпыт икки. Хантан төрдээх? Мин Чурапчы кэргэним Мэҥэ Хаҥалас. Ону ол иирбиһинэ сылдьар кэммитигэр маны эрэйдээх паайы паһыылаах им баайыбыта. Ол онно ин көрөн хайаан иирбис соппоро буолуом иин диэки харааччыта баҕанаата Екатерина Дмитрий кыратык урукку кэмнэри санаанылыаххай. Биһиги хато хайдах бэйбэҕитин кытта билсибиккити уонна ким бастаан Ким бастаан туох тапталга билиммитэй? Биһиги урут урут диэн 2011 сыллаахха ити ВКонтакте диэн ситим баара диэ чолорго билин даҕаны баар. Ол онно Дима хоруйбута миэхэҕэ «Привет, как дела? Шо расскажешь?» диэн. Ол кэнниттэн дьэ билсэн аҕалааппыт уонна тапталга Дима билиммитэ. Биир сылы быһа ВКонтакте кэпсэтэн, хайаан, дьэ ол кэнниттэн телефонунан кэпсэтэн, просто уһуннук маннык көрсүбэккэ эрэ эбит телефонунан кэпсэтэммит билсииппитэ. Мин олоҕум бииргэ үөрэммит дьон буолуохтара санаабытым. Мин культура колледжыгар үөрэммитим, Дима артисткайга. Ол да иннихин бииртэ көрө-көрө билсэргит булду дии. Эбэтэр олох көрсүбэтэх. Олох көрсүбэтэхпит. ВКонтакте Дима миин көрөн ол бэйэтэ. Бу майгыннаһар баай дьоннор булсан Антон хайдах ыал буолар эбит диэн санааҕа кэлбит. Оны хаһан? Тын 2010 сыллаахада. Оны пахалаата. Тын Он түкке да. Хотын бастан маны предложение. А то ону туох тиэххэ Им биир киһи маннык та мин таптал диэни туохтуу курдук өйдүүбүн. Маннык привязанность диэби курдук буолар буолаах. Мин өйдөбүлбэр. Онту бу киһитэ хо хатаммат эбиппин, бу киһитэ хо хатаан тугу да гыммат эбиппин, тугу да кыайбат эбиппин. Мин бу киһилиин олохпун холбоотохпуна, быдан эрэллээх буолар эбиппин диэммин оттон бастаан хайаатаҕым дии. Бэһэлээх гынардаҕым дии. Онтон хүддээх оччолорго билин буолбатах. Урук романтичный этим. Маннык сюрприз имбэт оҥорор этим. Ону барытын киинэ курдук представляет диир этим. Онно билин маннык бастаан студенны сылдьаммын кинигэ көстө кэллэхпин хакалааттаан кэлэбин. Ону маннык кэлэммин тэтүс кэллим иин диибин. Ону маннык арга киинэ курдук түһэн иһэр, ону мин кэнниттэн хакалааты таһаарабын иин диэби курдук представляйдыыбын ба. Кэтэһэн турабын, ол күһүн билин каникул иҥкэнник хайаан көрсүһэрбит киһим та түһэн иһэбин бирин түһүөм иин диэтэ онтон Ол тухарайан долгуйда. Билин маны так оннук киинэ киинэ бытаарар бутта Оннук иин курдук рапид. Оннук курдук ханыыбын киһим болла матрастаах миин курдук. Кэмэлээс хаһыы кэмэлээс хостон хоско Третий хорду. Ол хакалаатын романтика хүтэр бол матрастаах. Онтон Акылаакын тискин тискин Онтон предложение оҥоробор бэһэлэх маннык ылбытым. Ону хассын туга этэ ужин оҥоруом онно хайыа миини ханаатаҕым. Ону ламмын билин кыра бай хоско булбут. Ону маннык ыалыгар билин маннык пакет баар буларды. Пакеттар пакеттар истэригэр пакет баар буолар. Хас хас биирдии баар буолуохтаах. Ол пакет иһигэр пакеттар. Ол пакеттарга быһыгар түгээр хэмээстэҕим. Оннары кистир кыахтаат. Аны киһим үлэлээн кэлэн баран борошто туруммут аайын ол пакеты хастыы. Жарыстар. Ханнара бараары дуу, хайаары дуу бирин ону маны хуулаа. Хөбүлүр, хөбүлүр пакетын көрдьөн. Пакет көрдөөн көрдөөн. Бэһэлэхпин будан Хай бу Быһыдьар бэһэлэҕэ. Ону тонну кынаммын онно же тураммын кэргэн таҕыс Сөп, онтон Екатерина тутатына хөбүлэстин. Аха. Толкуйдаабатын даҕаны. Ух, баалаҕа. Сөп, сөп, аха, аха диэти. Онно дальше пакет. Онно пакекын көрдөн, көрдөн халҕаатын. Бу иккен бу бирге үлэлиги, кинеҕе уһуллааҕы, тус-туспа театрга үлэлиир булахыт дии. Ону хайдаҕай биир эйгэҕэ үлэлиир, уопсайынан кэлэн бараҥыт бэйбэҕитигэр хайдах көмөлөсүһэҕитин биир эйгэҕэ үлэлиир дьоннор, айар куттаах дьоннор тута өйдөһөҕүт. Аны мин инник ылыллан ылайым эрэ, онно тоҕо кырдьыктаҕына бу артыыс идэлээх буолан баран, иккиэн биир театрга үлэлиэххит этэ буллаҕа дии. Тоҕо эмиэ ол арахсан үлэлээтигит? Театрга даҕаны, дьиэҕэ даҕаны постоянно көрсөр буоллахпытына дьоннон оборот этиһии да курдук санаабар. Онтон билигин бу тус-туспа театртан кэлэн бараммыт бэйэбит холуннарбытын кэпсиибит. Биһи театрбытыгар оннук. Театрбыт оннук буолла, бүгүн премьера, хассын онно барабыт, онтон эһиэхэҕэ индия курдук чө баай буолар. Онно бииргэ оонньуур буоллахпыт, оонньуохпутун баҕарабыт буоллаҕын баҕарар буоллахпытына ити триумф иин бар дии. Бу сүүс сыллаах юбилей буолан ылла дии. Итинник мероприятиеларга Республиканскай таһымнаах мероприятиеларга. Ыһыахтарга иккиэн бииргэ биир улахан сыанаҕа оонньуубут. Хайдаҕай бииргэ оонньуур? Холобуранаар маннык биир театрга үлэлиэм этэ дии саныыгын да, Дмитрий? Иккиэн да. Аха. Атын бирин Оннук үлэлии сылдьаллар дииллэр. Биһи даҕаны булан үлэлиэхпит эбитэ буолуо. Онтон иһин биир тан бэйэ-бэйэттэн кыратык хайдыныахха наада, ол туһалаах буоллаҕа. Ол онно тан бу биһи туспа театрга үлэлии сылдьарбыт биһи анаабытыгар хаама эһэптээх курдук. Билин гастролга бардахпытына ахтыһан аайы кэлэбит, оннотон бэйэ-бэйэбитэ холбун үллэстэбит, дьиэбитигэр хайдына кэлэбит. Төһө кэлбэҕэ гастроллуу? Ото кырдьык даҕаны, ото билигин холобур бу сотору кэминэн эһигитини биир театрга ыҥырдахтарына иккиэн үлээн дьиэтиттэн сөбүлэһиэххит этэ дуу? Үүп баха, үүт оннук ба. Atan ахан биир атын атын хос көлүлүүр үһү. А так мен бу кэргэммин кытта биир сыанаҕа хаддар хатаан оонньуом оҕо тыйыһаныыбын. Мин аньыппын баҕарабын. Хардана бырастыгына сөбүддэйитиэхпин баҕарабын. Екатерина, онтон бэйэҕин бу амплуаҕын бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй? Ханнык ханнык роллар эйиэхэ быдан табыгастаахтык тахсаллар? Мин маннык мин амплуа маннык диэн хатаан этэр кыаҕым хо. Мин трагедияны даҕаны оонньуурбун сөбүлүүбүн, комедияны да оонньуурбун астынабын. Хадары барытыттан ыларбын сөбүлүүбүн. Аты ханнык ролга күлүүлээх ролларга дуу эбэтэр драматическай дуу? Иккиэннэрэ. Иккиэннэрэ да. Талааннаах киһи инник диир Та биһи кастинг оҥоро Аныгыскы кинэбитигэр манна роллары көрдүһдүбүт. Аны туран бу киинэҕэ эмиэ оонньуугут, сериалларга да оонньуугут. Хайдах өйдөһө атыный бу киинэ, театр үлэтэ? Оттон иккиэн төрүт атын-атын хайысхалар буллаайы. Киинэҕэ уһуллар онно спектакльга оонньуур. Онтон отон иккиэннэрэ наһаа үчүгэй сүрдээх интэриэһинэй баайалар. Онутон мин бу туохха спектакльга оонньуургар булламаны иннигэр көрөөччү олорор буллаҕына киһи күөттэнэн биэрэр, быдан арыллар, ытыстарын тыаһын иһиттэххэ киһи өссө киһиргээбиччэ оонньуур диэн курдук. Онто бу камера иннигэр буллаҕына айыгын бу оонньугун, онно режиссер хайдах кииринэн барар, онно киһи таххан баран, блин, все снято, стоп диэбиттэрин кэннэ таххан баран токуйдугун онно ай, соннуга эбэн биэрбэккэ баара. Ону тиэҥин өссө эбэбит да эйин диэбэккин ба. Онто спектакльга буллаҕына бүгүн оонньоотун токуйдугун, так, ол хатаммата диэн буолар, онто аныгыска оонньооһуммар ону хайаан биэрэр эбиппин маннык үчүгэй баай киһи арыллар. Ити киинэ онно театр диэни эттэххэ, бу маннык курдук этиэххэ. Холобур, бу таастарынан ыламмын бу маннык туох тутар буллаҕым дии. Дыбарыас курдук тутабын, һэ? Дьиэ тутабын. Холобур, театрга буоллаҕына ол таастарын көстөн сыталлар. Бу ыллын улахан тааһы ууруоххун һэ бу маннык ылан тутан таара. Киинэ буоллаҕына таас ол таастары уу анныттан хостуугун. Билбэккин. Хаддах таас буоларын. Онтон кэнники бу маннык хостонон тахсыбыт таастартан дьэ ол киинэ буолан тахсар. Кырдьык онтон киһи билбэт буоллаҕа дии. Хайдах булуктааҕа буолан тахсара кэнники били уһуллубутун, таҥыллыбытын эрэ кэннэ. Онтон аман эн бу дьоннорун үлэлииллэрин көрбүтүн да театрга сылдьааччыгын? Театрга сылдьан төһө билири бу уол? Сылдьыбытым. Хайдаҕай? Үчүгэй. Тугуналлары эн? Аҕан, аҕан, аҕан театрга хайдах үлэлиири тире көрдөрөрө? Тугу үлэлиири? Тугу үлэлиири? Кэпсээ аман. Олоҥхону үлэлиир. Олоҥхону үлэлиир да? Олоҥхону хайдах үлэлииллэрий? Ыллыыр дуу? Үҥкүүлүүр да? Наһаа чөлдүк таҥнар. Үҥкүүлүүр, ыллыыр. Ээ, бартын сатыыр. Аман, ийэн үлэтин сөбүлүүгүн да аҕан үлэтин сөбүлүүр. Дэ инне диме билин театр директордарын этиһиннэр Аман тугунан дьарыктанаргын сөп. Бу оскуолаҕа бараары сылдьаҕын диэн. Кэтэһэҕин да оскуолаҕа бараргын? Эй, маладьыас. Хаска дылааҕаҕыный сатан? Сүүскэ. Сүүскэ дылы. Оо, маладьыас. Оо, ырааппыккын дии. Тугунан оонньуургун сөбүлүүгүнүй ама? Леканын. Ой, наһаа чэдик хахылы хаҥарар. Дьэ хайдах оҕоҕутун иһиги итэҕэтий, хайдах дьарыктыгытый? Тэпиттэ. Математиканын. Ээ, ким үөрдөрүй ону? Ийэ. Ээ, Күтүк. Биһи бу аман үс сааһыгар дылы мама папа диир этэ онтон биир хайын Дима ийэ аҕа диэххэ диэбитэ. Аны чэ хада үөрдэбит оҕобутун иһин биир мама папа дии сылдьар дии диэтэхпит онтон бэйэбит буоллаана аман мин ийэ диэммин аҕа диэн эттибит онтон буллаана аман били кыра булла дии ол иһиттэн буккуллубута бастаан мама папа диэтэҕинэ истибэт этибит онтон истибэтэҕэ буолаҕын аха өйдөөн ийээ диэтэн а диибит ол кэнниттэн бу ийээ аҕа дииргэ үөрэммитэ Да мааҕын эмиэ истэбин арай Екатерина туох диир. Ийэҕэ аҕалара, аҕаҕар бар эрэ диэн олох киһи истэригэр наһаа үчүгэй сэргии истэр онно. Атын ол ийэ аҕа диэн тыллар аллабыт. Ата ким биир туох бэти аныгы оҕо буолан дуу, хим биир токкуйа нуччалыы оҕус, хим биир токкуйдуур. Таһаҕалыы хаҥарар, ол гынан баран маннык хайдах эрэ нуччалыыттан көннөрү переводтаабыт курдук иин хороҕор хаҥаран ылар диэбит. Оннук да буллаҕына үчүгэй дии. Дии. Онтон бу эдэр ыал туох дьиэ кэргэҥҥитинэн туох үгэстээххитий? Үлэҕит таһынан тугунан дьарыктанаҕытый, хайдах инньэнаҕытый? Биһиги биһиги үлэбититтэн кэлэн бараммыт дьэ күүстээхтик асыстанабыт аҕай главное. Уонна Иккиэн астыыгыт. Астанан бараммыт дьэ баатык русский роман көрөрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт уонна көрө-көрө аһыыбыт. Русский роман. Аттан билимин сериал. Онтон мин үлэм кэнниттэн дьиэбитигэр сынньана кэлэбит. Маннык хаһан даҕаны дьиэҕэ кэлэн оттон үлэни ырытааһыны, үлэ туһунан, оруол хайыннарааһын туһунан улаханнык таарыйа сатаабаппыт дии. Улахан улахана сынньанааһыҥҥа эрэ барар. Дьиэбитигэр оттон ол ас астынааһына, киинэ көрөөһүнэ, оттон Оҕобутун кытары оонньуубут тэҥҥэ. Оннотон арааһына видеоролик, монтаж, араһын 3D графикаҕа үөрэммит. Араһына ону маны туох табылларына. Аа, онно төрүт киһи айы буолла даҕаны шахматтыыбыт аны. Нача дьарыктаах эбиккит. Аны аман ийэтигэр хайыыр. Аха, билем кыһаллар. Кыайааччыгын дээн. Шашкига кыайабын. Шашкига күстээх баай. Хороҕор миинин да кыайа. Сахаттан дьарыктанаҕыт. Шахмакка вообще сатаабыт. Тиэт сааһыттан иҥин те оонньоон аҕалаабыт. Мен эмиэ көрө шашкига чемпион этим. Гынан баран тыксааҥҥа. Не статустаһа. Сөп, ото Дмитрий Екатерина биһиэхэ бу көрөөччүлэр битэ кыртык сырдатын эрэ. Билигин биһиэхэ уопсанан бу афишабыт иһин кыртык көстүбэт буолан. Көстүбэт көстүбэт буолан ыараханнардаах оҕус быһыылаах театрдарбытыгар билигин ханнык спектакльтер тура сылдьалларый уоннаттан билигин көрөөччүлэрбит тугу тугу кэтэһиэхтээҕий тугу кэтэһэбитий? Биһиги бу 31 чыһылаҕа Москваҕа барабыт. Москва Коми Үүнэр көлүөнэ театрынан. Москваҕа Хоруол өлөн эрэр диэн спектакльбитинэн Вишневый сад театрга оонньуубут. Онно ыҥырабыт Москвалары кэлээрин. Уонна комика эмиэ ол спектакльлэринэн большие гастроли барыахтаахпыт. Ол отон ол Хоруол өлөн эрэр диэн спектакль бу манна биһиэхэ көстүбүтэ дуу? Көстүбүтэ, ха. Өссө көстүөҕэ дуу? Өссө көстөр буллаҕынаттан ити интернет ситимигэр биллэриилэр тахсыахтара. Атын били сөп. Уонна кэлэр сезоҥҥа биһиги театрбыт 30 сылын бэлиэтиибит. Дьэ. 30. Үүнэр көлүөнэ театра 30 сылы. Юбилей. Юбилей. Үлэлээбиккит төһө ырааттай? Мин үлэлээбитим 90 сыла буолла. Эһиил күһүн онуһугар барар. Чө кэлэр сылга театрын 30 сыла буолар, эйине буолла 10 сылын буолар. Аха. Икки төгүл юбилейдээх. Дмитрий, отон эһиэхэ бу Олоҥхо театрыгар туох булар турар сырдат? Биһи бу соторутааҕыта Улуу Дарын диэн спектакльбитин премьералаабыппыт. Ол кэнэ сүүс сыллаах бу юбилейбытыгар үлэлээтибит. Онно билин күүстээхтик олоҥхобут ыһыаҕар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол онно биһи Хардааччы Бэргэн диэн олоҥхону дьоҥҥо норуокка спектакль оҥорон таһаараары билигин остуол үлэтин бара турар. Сайын аайы оччоҕуна олоҥхо ыһыаҕар олох бүтүн театрынан таххан үлэлиир буоллахха. Республика театрдара бары тахсаллар. Анна таххан ыһытан эрэ бу олоҥхо ыһыаҕын аһыллыытын, сабыллыытын, ол быһыылар арааһына мероприятияларыгар. Дмитрий, оттон биһиги көрөөччүлэрбит эйигин бу театрынан эрэ буолбакка киинэннэн үчүгэйдик билэллэрэ буолуо. Элбэх киһи, үгүс киһи эйигин киинэ театрдарыгар көрбүт буолуохтаах. Өссө ханнык эми киинэҕэ уһуллаары сылдьаҕын дуо? Бу хайын туох былааннаах? Бу хайын туох былаан бар? Бу хайын былаан ол. Оттон дьигинэн кэнники бэйэм анализтаах көрдөхпө хайыҥҥа өттүгэр инник үлэлиир миэхэ табыгаһа уох эбит. Дьиэ кэргэҥҥин кытта. Табыгаһа уох эбит диэтин да. Хайыҥҥа өттүгэр мин бэйэм өттүгэр табыгаһа уох эбит диэн бэйэм. Оттон билин туох оҕус. Оттуохха бар, оттуохха наада, көһүҥҥэ оттуохха наада. Ол быһыыга баран кэлэн хааллахха эмиэ хардара табыллыбат курдук. Оттон кэнники киинэлэргэ улахан пока ыҥырыы суох. Бэйэм эмиэ танараһыныттан. Ата кэнники даҕаны өссө инникигэ өссө элбэх даҕаны ыҥырыы бар буолуо дии саныыбын. Онтон баар булар ини диэн эрэнэбин. Онтон туох арааһынай сайтарга билин туохтар ин бааллар. Артыыстар ин туохтара бааллар. Манна портфолиоларын көрдөрө. Ол оннуттан артыыс буоларын быһыытынан арааһынайдаан да видеовизиткалары, арааһына хаартыскалары ин угабыт. Тэһин туохтар кэлэллэр. Ыйытыылар бааллар. Ыйытыылар бааллар. Ол эрэн эппиэттиэхпит дииллэр, эппиэттээбэттэр. Ата бу эдэр ыал дьиэ кэргэҥҥитин кэҥэтэриин булаан баарда быйыл ийэ ыла дьиэ биһиэхэ. Үлэлиэхпитин баҕарабыт. Үлэлии сылдьабыт диэхтээххин. Үлэлии Онно өссө үлэлиэхпитин Онно өссө үлэлиэхпитин баҕарабыт. Онно иһин биир эбиллии баар буолуоҕа. Вот. Сөп доҕоттор, биһиги биэрибитигэр биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр холобур буолар дьоннор кэлэн биһиэхэ ыалдьыттар. Онон доҕоттор, бэйэҕит баҕа санааҕытын бу көрөөччүлэрбитигэр тиэрдиҥ эрэ диэн көрдөһөбүт. Оттон күндү хакам эрин дьонун сэргэтин, бу барыгытын кэлбит ааскы бырааһынньыктарынан итиитик эҕэрдэлиибит. Кытаатын, ыалдьыман, доруобай буолун, бэйэ-бэйэҕитин таптаан, таптатын. Наһаа үчүгэй. Катя, Ата Дима Питер кыттыһабын. Дьиэ кэргэҥҥитин харыстаан, өйөһүн, өйдөһүн. Наһаа үчүгэй, аха. Диэх кэлэн ырыстаабыккытыгар махта. Э, аман, дьэ, аман өссө улаата түстэҕинэ кэлэн этиэҕэ. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама кэнтэн көрсүөхпүт. Бу ыалдьыттары билиһиннэрэр да наадата суох курдук. Бэйэлэрин ааттарын-суолларын, норуот тапталын ылбыт артыыстар кэлэн олороллоруттан хайдах эрэ бэйэм долгуйан, наһаа үөрэн аҕай олоробун. Ди, тута ол да буоллар билиһиннэриэххэ буллаҕа ди. Эстрада государственнай театрын артыыстара ураты дьикти Ти куоластаах Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов биһиэхэ кэлэн Үтүө күнүнэн! Сахая Александр үтүө күнүнэн Александр көрбөтөх тараатта диэбит курдук. Бүгүн кэлбиккитигэр улаханнык махтанабыт. Оннуттан бастакы ыйытыбытыгар киириэххэйин буоллаҕа дии. Эһиги бу бииргэ үлэлиир, биир эйгэҕэ үлэлиир... Өссө биир театрга. Өссө биир театрга үлэлиир ыарахан буолбатах дуо? Хайдаҕый? Хайдаҕый? Наһаа чөй утахта. Биһиги олохпут, күннээҕи олохпут эфиргэ, эстрадаҕа, сыанаҕа, айаҥҥа барыта бииргэ. Бу отучча тутан тухары онон буоллаҕына биһи хайдан итинник эйгэҕэ, ити үлэҕэ, ити тэтимҥэ үөрэнэн хаал үөрэнэн хаалбыт дьоммут быһыылаах. Ол иһин туохтан даҕаны хайа иҥнибэппит, оннуттан өссө даҕаны элбэҕи оҥорор иликпит диэн былааннаахпыт, санаалаахпыт. Бу хаҥа ырыалары хуруйаҕыт, бу туох былааннааххытый оччоҕуна билигин айар үлэҕитигэр? Былааммыт наһаа элбэх. Гастрол бөҕөтө, концерт бөҕөтө, мероприятиелар, аһымал акциялар бааллар. Тондук айар үлэбит билигин олох күүстээхтик маннык бара турар. Тикичи киһи наһаа сэргии көрөр бу иһиги элбэх үлэлээх дьон өссө бу аһымал акцияларга концерттэргэ наар баар буолаҕыт афишаҕа көрдөхпүнэ эһиги баар буолаҕыт биһиэхэ өссө медаль биэрбиттэр за милосердие диэн ити буоллаҕына туох биһиэттэн боло эдэр эрдэхпититтэн туохха аһымал тугу тэрийэр дьоммут наһаа элбэх акцияларга кыттыһар этибит, концерттери оҥорбуппут, онно буоллаҕына ити медаль маннык түргэн баатык мээнэ киһиэхэ биэрбэттэр буолла дии. Ону барытын маннык түмэн, итини барытын кэтиэн, кэтээн көрөр игин дьоннор бааллар эбит. Эп, ол иһин биһи хайда эрэ маннык үлэбит курдук үлэлээн кэбиһэбит быһылаах, оттон ыллаан туойан ааһан иһэн барыта хайдар оннук. Онтон буна итини барытын маннык сыаналыыр игин дьоннор бааллара наһаа үчүгэй эбит. Онон туох барыта наҕараадаҕа тиийэригэр үлэ буллаҕа дии. Чүйдүк үлэлиир. Сөп. Аны инник наҕараада баар эбит да. Биэрбиттэрэ соһуйдум. Уну бу быйыл эмиэ бу дьиэ кэргэн күнүгэр, ыам ыйын 15 күнүгэр эмиэ бу акция оҥороору сылдьабыт «Мы патриоты» диэн. В рамках этой акции Оҕолорго, малоимущийдарга, многодетныйдарга эмиэ үчүгэй бу праздничный ужин тэрийэбит, подароктары бэлэхтиэхтээхпит. Өссө конкурс буолуохтаах. Конкурс буолуохтаах отору кэминэн. Ити буоллаҕына, Мероприятие элбэх. ити били киһи быраабын көмүскүүр уполномоченный Сардана Михайловна Гурьева туга тэрилтэтин Инициативата. Уонна ити Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев өйөөһүнүнэн ити хамсааһын баар. Мы патриоты диэн. Онно биһити киисэммит үлэлэһэ айтыбыт. Оны эмиэ сүдэ дело. Мин өссө бидде тын эмиэ хатылаан этебин Александр бүгүн Александры көрөн хай үөребин. Той кырар даппыттан аяр үлләгән көрөн улааппыт киһи боллагым ди. Оны бастан көрөр бер эйген хадар парадиз курдук бу пародияны будан бу туханар жону катылыр дем болор булар. Жону катылаһыннан ыллаан тоян. Онто кендики ыллыр им болбутун билигин кенди кендики курдук быһыла. Мине дүрбүнэ. Мине дүрбүнэ. Онто билигин эти пародияларга ин төннөр Мин дигинен музыкальный училище Онда букуллан ылбыт. вокальный отделениетин бүтэрбит. Мин дигинен ырыһыт боллаам ди. Дигинен ырыһыт, идебинен ырыһыт боллаам ди. Оны оны бырысы бэйэм биди бэйэм биди бер хагалырбар пародияга пародиянан баран халлаам ди. Ол иһин боллаана мин ти дигинен ырыаны уруккаттан ылдыр киһи боллаам. Просто мен били итинен жарыктан маккан өртер сылдарга бу разговорный уна музыкальный пародия диэн жанрынан үлэлээтээм ди. Ити мен терехине көрүң болла ди. Онтон хол ырыһыттар элбэхтер, ола парадиз багаяктым, оҕаяк тим ол хоҕотох боллаам ди. Билигин эстрадаға хол. Алтын Александр билигин пародиялаачыгын Пародиялаан болла. Билигин арахынай мероприятиелер болалар, гастроллар. Өссө даҕаны барыахпын, келиэхпин, айанныахпын, гастроллуохпун баҕарабын. Билигин сүрүннән сүрүннән кими пародиялыгын? Саңа персонаждар баалар да. Элбэх болла ди. Арахынай Эжи барганы билеби. бэйэм биргүл элир коллегаларым баалла. Билигин саңа эстрада эстрада саңа ырыһыттартан кими Саңа- Ото киджаны Саңа Киджаны. Итинник оригинальный дьоннору мин кэтээн көрөбүн. Оны үөрэтэбин, наһаа кинилэри хөбүлүүбүн. Ол иһин боллаана ылыннахпына, бэйэбэр килдердэхпинэ итинник нөмедер тахан кэлэллэр. Ото, конечно, кинилэр көлүнэри атын болла. Билиҥҥи эстрада не олох атын. Ити хыллар тухары билиэмэ жаха уларыйда, телерийдэ, киһи бөҕөтө кэлэр, барар уларыйар, ону ону бартын батыһар эмиэ жаха уустук. Атаак атаак боллаана тэһин кыра каралаан арааһынай туохтар токуйдуубун. Александр Александр Сахая Сахая их концерт оңорго тулы ол төре бара келиэхтер. Ажык наха хайуна убастыгын. Төтерген хахан эре былыр осколага йөрнө хедемин эн интервьюгун көрөн турдаакпын. Биле туох тийбитинди. Масынаннан айынан иһен биле солга куоласты тура жоннору ылаачым мок тийбите. Ылаачым мок тийбите. Ото биле Он тога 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 едерген туох кайыр. Биле масына масына моторуттан дырылырыттан биле ону катары бирге ыллахар. Ол кенетте мен эми онну кынар бу. Во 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 во. Ото ти били хайыгын аяннан иһен боллаана били Репетициялер. Тоҕотох буллаха репетициялер этим. Төһөнү багар били музыкабын холбуубун төһөнү багар онна. Ото мен бар-бар олох репетициялээбэт. Ончоҕуну мин кэпсиэм Молчок. история. Мэйдиим Ол була. кенде мен эми хахандауны куоласты тура жоннору ылбаппын. Билигин билигин онну хуа били масына дах болла. Деле оччолорго бага күнжик туох болу. Солго Онтон мин ачаа сахай туһунан кэпсиэм. Мин буллаҕына аҕам сахархай москвичтаах этэһэп. Ол онда буллаҕына круг сахая ырыатан артыхырыта ол иһин олох. Оччолорго кассета булла. Кассета аны ми. Чайти туһунан айар үлелерин туһунан кэпсэттибит иккеннерин. Онно та бу офсайынан көрөр көрөөччүлэр офсайынан сэргээн көрөр дьоннор, эһигини сүгүрүйэр дьоннор Биле хадахара сөбүлүр артистарын, дьоннорун социальный сетинен бартын көрө олороллор. Онно хиге, онно көрдөхө наһаа бартын бу Сатыр. сатыр, бартыгар талааннаах дьоннор кэнсиэрбэллэрэ диэн, оҕуруоттара диэн, астара, үөллэрэ. Хатах маны бартын хиге бу Жаһанан. айылаатын кытта жаһанан жөрелән олорогут. Биһи боллаана ити пандемия келен барбытын дилбекке хаалдыбыт. Сахая жахай туох түргенник Ото бириэми бар болар. Бары доннук этибитти. Ол иһин, Астан, игиннен. Били ол ол олар олар ботак жан боллак бит. Олиһин нар тугара кымыткыныякта кудук бут олиһин ини баран испите билеме. Даже кондитерская арья жүүппүтти. Ону бана бартын бу Пандемия кемигер. Онон тиһин биремени киһи биреметин ылар онуттан киһи күн айы туоххары берениэхтээх болла ди. Кимтен эрэ күн айы туоххары беренэҕин, би театр бытыр дийдэхпит неме оҕолортон көрөмү туоххары беренеби, дьоммуттан көрөн тугары беренэҕин, онну иһин киһи туоххары баран иһэр, баран иһэхтээх, олох баран иһэхтээх. Түргэнник диэбит. Онон эмиэ үчүгэй ити дьыала. Оны оҕолорбутун кытта бииргэ сылдьабыт. Олох семейно, сайылыкка тахсабыт. Ынах ыыбыт. Ынах ыыбыт. Сайын Консервы бөҕөтүн оҥоробут. Тыаҕа сылдьабыт. Бу чыба хааскалар баалар эбит. Дойдубутугар таккаары дьабыт. Дойдубутугар хааскаларбыт айыҥҥалар иһин ити арааны отоннооһун иһин. Бурнашовтар дьиэ кэргэн хассыардалара хайдах аҕалла? Хасса да 5 чаастан аҕална. Саша сүүрэр буолла. 5 чааска туран проспегы биир гына сүүрэр. Онтон Доктор Александр Бурнашовка сүйөхөтүн баҕара буоллаххытына проспекка хасса да 5 чааска. Наһаа эрдэ, ону утуйа таллар буолла. Ол иккэ түргэн маатык дьон хуор баран кэлээн турсуйун. Вот эти били привычка курдук буолар киһиэхэ. Онон ити биир үчүгэй баа быраас сүбэлээбитэ. Ханнык даҕаны тренажерный залга мээнэ сылдьыма диэн киһи туохха бартыыр сүүрэ сылдьыах сүүрүөхтээх диэн холобура туора куттал куттал кэллээнэ киһи куотар батта сүүрэ. Ол иһин ыксаатаххына эмэ үүрэҕин диэбит. Ол иһин буоланна ити сүүрүү саамай туһалаах диэбит биир үчүгэй баа быраас. Ол иһин буолан ону туһанаммын истэммин итимин кыралаан итинник наһаа элбэҕи буолбатах оттон ханаабар Һин бэйэбэр сөптөөҕө кыртык билиэн буоллаах. Оннук күммүт саҕаланар, дьонтон буллаҕына дьэ сүүрүү-көтүү, репетициялэр, арааһынай туох тэрээһин элбэх. Дьэ сааппыт диэн оскуолабыт диэн. Наһаа үчүгэй дьарыктаах эбит Александр. Онтон Сахая эн бу куруук манныккын олох тупсартан тупсан иһэр курдуккун өссө. Бу эн кистэлэҥин тугуй? Кэрэҥ кистэлэҥэ тугуй? Отун хадере. Дима. Билигин аалла. Сан Саныч булу. Сан Саныч Кырачааммыт үс аҥаара билигин төрдүн туолаары сылдьар, ону кини внимание, ону бэйэтэ активный оҕус уол. Улин эмиэ кинини кытта сүүрэ сылдьаҕын, тугуре гыммыта буолаҕын, ол быыгар концерт, түгем айта оҥостон баран тиийэҕин. Оттон маннык жизнь кипит диэххэ. Улахан уолбут билин тохсус кылааһы бүтэрээри сылдьар, этэҥҥэ буоллаҕына училищеҕа киириэҕэ. Былаан элбэх. Былаан элбэх аха оннук бара турар. Сан Саныч хаһа буолла? Олох бэйэтэ туспа эн социальнай сетькэр герой дии. Үрдүн туолаары сылдьар. Бэс ыйыгар. Аха, бэс ыйыгар туолуохтаах. Кини баар буолан хада эрэ Олоххо эргиирэ. Били тигинэччи барыы биһиэхэ. Чуумпуран баран олорон сытан эрэ кинигэ ааҕа. Вот диэн уоҕа. Кинигэ диэни олох давным-давно забыли. Киисүйді киинэ иин көрөһүн диэн хоох. Роскошь. Онно хоох барата олох маннык тигинэтии бар. Баран Аты кырдьык даҕаны уруу туруккаттан биллэр көстөр дьон буоллаххыт те. Уопсанан бу эстрадаҕа даҕаны ото уопсанан саха хараҕын далыгар Билбэт киһитэ диэн хуох. Билбэт киһи диэн хуох буолуо. Онно төһө ыарахан. Наар дьээбэлинэби мин онно манна ырдах улусса ыт кытта билэ киһи Ото ти популярный буолар диэн үчүгэйдээх даҕаны куһаҕаннаах даҕаны буолар. Бастаан куһаҕаныттан. Куһаҕаныттан буоланда киһи карата кыһылайар итинтэн хеп. Онто били наар аха олох болҕомто дьиэр киһи буруйу оҥоруохтаах, куһаҕаны сылдьыахтаах, аха синник барыта бэрээдэ киһи уохтаах диэби курдук дии. Онтон атаак бу хин би хин би дьон курдук дьон буоллах туох татына хуох. Онон буолана били онтон холобура биир өттүнэн бу үчүгэйэ диэн буоллаҕына наар дьоммун норуоккун кытта сылдьаҕын. Аны наар били дьон тапталын чувствуйдуугун көрөөччү сэҥээриитин, билиниитин, ылыныытын ылар диэн улахан дьол. Аннык баа. Хаамай улахан биһи бу Сахаайа биики саамай улахан наҕараадабыт диэн биһи дьоммут көрөөччүлэрбит ытыстарын тыаһа. Хаамай улахан наҕараадабыт дьолбут ол биһиги көрөөччүлэрбит тапталлара. Ону биһи наһаа чувствуйдуубут сыана таҕыстахпытына. Олох бу манны көрө кэлбит дьоннор тобус толору кэрэ кэлбит ити барыта таптыыр дьоннор, сүгүрүйэр дьоннор кэлбиттэр диэн. Аны ити дьоннор барыта түргэн баата кэлэн хаапатахтара. Итилэри бары тэбис тэҥҥэ биһитин кытары улааппыт, ити бэйэ-бэйэбит иитиһэн тахсыбыт дьоннор ити сылдьаллар барыта. Ханнык даҕаны артыыска эмискэ баа зал туолбат. Ити барыта туохтаах, бэрээдэктээх уонна билик маннык бэйэҥ көлүөнэн эйин кытары тэҥҥэ айаннаан иһэр. Онтон бу дьон курдук дьоҥҥут тиигиттэ эһиги дьоҥҥо ыалга хайбаҕар ыалга баар буллаа сылайыы, өйдөспөт буолуу, оннук санаа түһүүтэ, хараастабыл мин диэбит курдук. Ону эһиэхэ оннук баар буолар, оннук баар булаана хайдах ону аһарнаҕытый? Отакай бар киһиэхэ баар буолар. Бар буолар буллаа дии. Аны Ата били творческай дьоннор били натура тонкая дииллэр да, хайдара да түргэнник кыыһыраҕын, түргэнник хардаан диир. Оннук эмиэ баар биһиэхэ. Отто уонна били дьыала наһаа улаханнык кыыһырсыытыгар тиийбэт буоллаан дии. Тиийэ охтоох буоллаҕым. Оннукка киһи хайда эрэ болҕомтотун уурбат, ол иһин Ото ону киһи сааһыран истэҕин аайы иһин биир маннык элбэҕи толкуйдуур буолар, уонна бэйэ Ону олох сааһыра ханаабыт харыстаһыы, убаастабыл игин бар буолар. Ага. Ону мин наар Уже друг без друга не можем, Сашей. Хотя по молодости, конечно, элбэх Э, баһаам буолла дии. Ону ити били ити мин бу биэһэн хааспар да кааратым диибин Дьэ билигин дьэ хайда эрэ маны киһи хайыыр эбит. Онон били мииттэн кыра көлүөнэлэр Онно өссө өссө илик хайда илик дьоннор диэн саныыбын. Дьэ онтон били киһи бириэмэтэ кэллэҕинэ дьэ барар эбит да. Биир саас эдэр эдэр саас. Сашаҕа наар иннэ диибинэ. Дьиэ кэргэн дьоло диэн тугуй? Эһиги санааҕытыгар. Дьиэ кэргэн дьоло бииргэ буолуу буолла дии. Күн ахсын бииргэ сылдьыы, биир интириэс, биир остуолга олорон чэйдээһин, бииргэ үлэлээһин, ити мин санаабар оннук буолуо. Ага. Из маленьких мелочей состоит счастье дигинен. Харыстыахха эрэ наада. Дьоммут сэргэ сүрдэх дьаллара анан Тара улаханнык махтанабыт. Александр Сахая кэлэн биэхэ ыалдьытаабыкытыр. Онтон уонна бу кэлэн иһэр дьиэ кэргэн бу күнэ сотору аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнэ буолаары турар. Онон сиэттэрэн диэххэйиҥ бу көрөөччүлэрбит ааттарыттан көрөөччүлэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр ырыа көрдүөхпүт этэ. Күн сардаҥата Онньобута сандарбыта Кэм бу сааскы кэм Тулабытын сырдаппыта Эн биһи олохпут Күн сирин кэрэтэ кэскилэ Эн биһи оҕолорбут Бары бииргэ дьоллоох дьиэ кэргэммит Сир ийэ дойду сылааһынан илигибитэ дьол үрдүк тапталын үйэлэргэ анабыта эн биһи олохпут күн сирин кэрэтэ кэскилэ эн биһи оҕолорбут бары бииргэ дьоллоох дьиэ кэргэммит Эн биһи олохпут күн сирин кэрэтэ кэскилэ Эн биһи оҕолорбут бары бииргэ дьоллоох дьиэ кэргэммит Эн биһи олохпут күн сирин кэрэтэ кэскилэ Эн биһи оҕолорбут бары бииргэ дьоллоох дьиэ кэргэммит Салгыы кэпсэтиэхтээх ыалдьыттарбыт сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн ыал буолан олорбуттара номнуо биэһин сылларын бэлиэтээбит айылҕаттан айдырылаах ытык ыал Матрена Николаевна Сыдьаайа уонна Афанасий Романович Байдам Филипповтар киһи ис туругун чөллөнүүтүгэр этин-сиинин чэбдигирдэригэр дьылҕатын салайанарыгар салайанарыгар туһаныллар тирэх үөрэҕи ыытан үгүс киһи махталын ылаллар. Биһиги бүгүн оттон сиэр-туом туһунан кэпсэтиэхпит, онон оттон уопсайынан итэҕэл туһунан мин өйдүүрбүнэн. Эһигини хайдах ааттыырбыт үчүгэй бу? Матрена Николаевна диэн дуу эбэтэр Сыдьаайа диир. Судургутук Сыдьаайа уонна Байдам диэн. Тоҕо диэтэххинэ холобура киһи мээлэ бу маннык ааттары ылыммат. Өскөтүн киһи бэйэтин сахалыы аатын бу ылыммыт буоллаҕына онно кини бэйэтэ эппиэттиэхтээх. Уонна ону кини ол онтукатыгар ол аатыгар холобура бу Сыдьаайа диэн буоламмын мин бу сырдыгынан Сыдьаайа сылдьыахтаахпын, дьоҥҥо-сэргэ барытыгар тулалыыр эйгэ бүрүтүөнү баҕарыахтаахпын. Уонна төһөнөн элбэхтик холобура Сыдьаайа диэн аат миэхэҕэ иҥэр, холобура бу Байдам диэн Байдамҥа иҥэр, оччонон кини биэхэ эмиэ үлэлиир. Эптиэ туһалыыр, үлэлиир. Ол иһин холобура ити хахалыы ааты ылыммыттар олох бастаан ута киһи хантир кыбыстар курдугунар. Ол гынан баран кыбыстыбакка, кэтэмэҕэйдээбэккэ, ол ааттарын ис сүрэхтэринэн ылынаннар, бу дьону сэргэтэ кинилэри эмиэ онно ыҥыралларын ситиһэннэр, бу аат кинилэргэ үлэлииригэр кыһаллыахтар. Хаһан ылыммыккытай? Отон биһиги бу дьарыгынан дьарыктаммыппыт уонтан тахха сыл буоллаа дии. Ол онтон ыла биһиэнэ. Онтон хайдах билсэн ыал буолбуккутай? Дьиэ кэргэҥҥит хайдах үөскээбит? Дьэ диэ. Биһи буоллаҕым доҕоттор, биһиги оскуолаттан биир класс үөрэммиппит. Бу кини мин кэннибэр олох паартаҕа олорон миҥэ хорбун сордуур этэ, оннооҕор өлбүт кутуйаҕа кытта уурар этэ ханныбар. Манна мууһу тохту-тохту хоонньубар симэр этэ. Уопсанан аан бастаан дьэ мин кинини истибитим диэн дьэ бу тохсус класс күөнэ киирбитэ дьэ биир уол Филиппа Попоня диэн уол кэлэр үһү, ханна эрэ соҕуруу күрэхтэһэ сылдьар үһү, спортсмен үһү диэн дьону улаханнык сэргээбэтэх буоллам дии. Онтон дьэ тиийэн кэлбитэ. Оҕордук курдук биһи оскуолаттан ыла билсиһэммит. Онтон кини оччолорго түөрт сыл сулууспалалар этэ, подводник этэ кини. Оны кини службалыы сырыттаҕына үс сыл көһөрөннөр ону кэтэһэн. Онда мин соҕуру Свердловскайга оччолорго билигин Екатеринбурга үөрэнэ сылдьар этим. Ону миин батыһан тиэн онно юридическайга киирбитэ. Дьэ ол сааһын биһиги хеттоникка сылга холбоспоппут. Онон бу биоһун сылбытын быйыл туоллубут. Ото дьиэ кэргэҥҥит хайдах хас оҕолооххутуй? Биһиги үс уоллаахпыт. Үс уоллаахпыт, уолаттарбыт буолан наһаа дьикти төрөөбүт күннэрдээхтэр. Улахан уолбут буоллаҕына мин моряк буоларым буола быһыытынан буоллаа буолуо диэн военно-морской флот төрөөбүтэ. Сүүрбэхти сүүргэ. Орто уол буоллаҕына сүүрбэхсис маайга төрөөбүтэ диэн пограничника. Онтон туран буоллаҕына аны кыра уолбут буоллаҕына тохсус маайга төрүөхтээх этэ. Үс күнү аһары куоһаран Бүгүн төрөөбүт күнэ. Бүгүн орон төрөөбүт күнэ. Ол аһары куоһарбытын ситэрэн биэрэн кыра кыыһа тохсус маайга төрөөбүт. Дьэ дьикти Дьикти Вот. Бу дьэ туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги баставлаах Клавдия Ильинична Максимова Сайына үөрэҕин салҕааччылар буолаҕатти. Бу манна хайдах кэлбиккитий? Ол не тугуллээбиккитий уонна хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕытый? Биһиги диэбин мин оттон үйэм тухары театр оперы балета олох олохпун моҥообут киһибин диэбит курдук ону үллээбитим. Киминэн үллээбиккиний? Онтон арааһынай чэ бааманнай хорга ыллыһыдьыбытым, онтон дьаһалайааччы кэлин чэ аҕыйах кэмҥэ дириэктэрдии да сылдьыбытым, холбуйааччы да буолбутум. Чэ ити курдук. Онтон онтон бу байдам үйэтин тухары МВД туһугар үлэлээбитэ. Из дела. Из дела. Мен Свердловский юридический ветеранмаан Челябинскайга, онтон Волоска, онтон манна кэлбитим. Прокуратура место ох буолан МВД-га илоччуларга комсомол путевкатынан баралым. Дьэ ол онон бараммын рядовойтан саҕалаабытым. Үрдүөр аттаах. Мин кытта үөрэммит дьоннор бары онно уже лейтенант, мен рядовой буоламмын ордук. Дьон рядовой таҕалааммын ити үлэлээбитим. Төрдөн түөрт сааспар пенсия ыыппыттара. Олор тилин Бурнашовтар бион сааска жеке өйүн төйүн тутар дииллэр. Онтон була мин өттүнүн төс саас тиэн ки икки чанчыгыны көрөдөр. Ол көнге пенсия гитен. Кыдык тағаны бу бехенис бехенис бу ел бол бу кот бехен сыл бол бута байда мен қас астақын. Хадын ха Хетте онүс. Қас хетте онүс астақын. Кен хетте онүс. Сөдөн тоғыз сыллах. Икки хетте онүс бен толлубут. Оттон бу аңарда соһу бу бачча сааспытыгар тиерден улахан жолы. Киһиэхэ буолбат да хетте онүс сааска тиийэн. Бу уже ытык сааһы харгылаатахпыт тибииги. Онтон дөссө иккиэн сэргэ маннык тэбис тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ тэҥҥэ кырдьыбытым олордоҕо дии бу. Кырдьар диэн дьи бу буолла дии да улахан дьол диэн ыалга дьоҥҥо. Онтон тоҕон түө сыллаах ол биһи сайына үөрэнэ кэлэр буолду. Онтон да кинини кытта тоо бар үөрэхтерин бартын баран, алтыһан, дьиэ кэргэнинэн доҕордоһон, туон биэс сыл сыта кини кытта алтыспыт дьоллоох. Бу сайына барахсан үөрэҕэ дьиҥэр бу киниэхэҕэ оло үөһэттэн оло анаан-минээн дьоҥҥо сэргэҕэ дойдуга туһалаа диэн этитиинэн кэлбит үөрэҕин биһиги аастахпыт дии. Ону кытта дөссө ол эйгэ олох киирэммит кини кытта эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьаһыммыт, үлэлэһиммит. Хобу эйгэнэн наһаа күүскэ биллэхпит. Дьэ дьоллоох дьоҥҥу таһабы сайына баарыгар туһаммыппытын бу тиэрдэ сылдьабыт дьоннорго. Алтыспыт дьон буоллаахпыт дии. Олох улахан дьоллоохпут. Уонна махталбыт сүдү киниэхэҕэ. Бу кини бу биһиги холобур маннык бу иллээх-эйэлээх ыал буола олорорбутугар эмиэ оҥкулу уурбут үөрэх бу сайыны үөрэҕэ буолар. Бу үс уолбут оччолорго кыралар этилэр бу таайык. Олор улаатаннарыгар эмиэ таба иитиллибиттэрэ эмиэ бу үөрэх туга оҥкула кини оруола үрдэ улахан. Ол иһин дьэ бу ытык иэспитин хайаан да төлүөхпүтүн наада диэн сайын оттон бэйэтэ даҕаны баарыгар эһиги манан эмиэ дьарыктаныаххытын сөп этэ наада диэн диэтэ тыы олох ама хайда сайынаҕа тэннэһиэхпит диэх курдук санаа баар этэ буоллаа дии. Онтон дойдубутугар тахсан олоро сылдьыбыппыт аҕыйах сыл. Чурапчыга, биир Чурапчыттан төрүттээхпит. Бэриллигэр эстен сыдьаан, эриллигэр эстен төрөөбүт Чакырыгар дьаҕа баһыгар төрөөбүт киһи. Мин бала Хадар диэн дэриэбинэҕэ төрөөбүтүм. Ол дойдубутугар тахха сылдьаммыт, били мин бэйэм культура үлэлиир киһи буоларым быһыытынан бу ветеран хуордарын кытта үлэлэһэ хайыы сылдьаммын, хайда эрэ били муунтуйбу хаатыаламмыт дьоннору көрөҕүн. Бу онно ол дьаһанаатым. Бэрэхэнтэр бу бии тоҕо бэйэбитири туһана сылдьыахтаахпыт. Маны дьоннорго кыдьы тиэрдэн көрүөхэ баар эбит диэн. Ол иһин ол ветеран хуоннар хуордаргар эттиби биһиги оҕордугунан тон үөрэммиппите онно. Оны өскөтүн би онно боруобалаан көрдөпө эһи кэлиэххит ту диэбите. Туох да үөрэ көтө мустаннар, кэлэннэр бу бии бастакы хараҥаччыларбыт буолаллар. Ол Чурапчы Дириҥин ветеран хуордара. Ол олор астынаммыт үөрбүт көппүт сайдыбыт үүммүт туохтарын көрөннөр оттон аны иккис оскуолалар көрдөһөннөр онон учууталларга оскуолаларга ыытан дьэтинник саҕаламмыта бу үөрэх. Номно уон сыл буолбут. Уонтан тахаһын буолла уже. Ити уон биир сыл сааһыгар, ровно уон биэс сыл саҥатыгар саҕаланна. Отон үөрэххитигэр тугу гынаҕытый, туох үөрэҕэй? Мин бэйэм өттүбүн кэпсиим, кини бэйэ наһаа оннук кэпсээтэ бэккэбин. Мин балаана холобур бэйэм өттүбүнэн балан миэнэ уйулха курдиаха хөптө. Салгын кут. Мин биһиги бу сайыны үөрэ барасаны үс кут үөрэҕэ диэн өйдүүбүт. Холобура бор кут үөр бу этке сиҥэ чэбдигирдиде бу киниэнэ онно бэйэтэ хайаа. Онтон мин була салгын кут. Киһи үүнүүтэ, сайдыыта, киһи бу тулалыыр эйгэтин анаарыыта, бэйэтин олоҕун, бу дьиэ кэргэн иһэр хайда сыһыаннаах буолуоҕун, оҕо иитээһинэ хайдах киһи таба холобур иитиэҕин, дьэ хити хитинне туһуланар миэнэ. Ону таһынан итэҕэлгэ, сиэргэ туомҥа, итэҕэлгэ хас биирдэ айыы туохха эппиэттиирэ, ханнык кыһалҕаҕа киһи хайа айыыга хайыһара, сиэри туома хайдах киһи бэйэтин олоҕугар туттара, иин диэбит курдук. Хити дьэ хайысха. Онтон байдам. Ото бор кут өттө миэнэ диэн буолар. Мин уруккаттар дәрааспыттан дааны бэйэбэр вопрос биэрэр этим. Дьонтон айыккалаахтартан да ыйтан элбэхтэ мөҕүллүбүтүм даҕаны. Тоҕо киһи орто дойду кэлэн баран бачча аҕыйах сыл олороруй. Тоҕо киһи доруобуйатын бэйэтин бэйэтэ атаан көрүммэтий диэн. Итинник вопрос өйдө булаллар этэ. Кондакопка да биэрбитим, Тереске да биэрбитим, сайына элбэхти биэрэр этим. Оны сайыны эн бэйэн айылҕалааххын, онон давай үлэлээ, харыйаҕын таннара соһума диир этэ. Дьэти курду онон онтон туохтаан дьэти үөрэнэн туох бу Буор куту киһи бэйэтин бэйэтэ доруобуйатын көрүнэригэр туох баарый диэн. Баар эбит айылҕаттан биир манна киһи буолан айдарыллан кэлэрбитигэр биир киһи тыынар систиэмэтин нөҥүө киһи бэйэтин доруобуйатын көннөрүнэр кыахтаах эбит. Ол аата тыыныы кистэлэҥнэр. Киһиэхэ бэйэтигэр аргыйыахтаах эбит, ону туһаныахтаах эбит. Киини тыыныы кистэлэҥ үрдээдэрин муҥура эбит. Дьэ ону туһанан ол нөҥүө киһи бэйэтин чөл туруктууругар онно дибин ити үөрэн болар. Аны бу чараас эйгэ диэн баар. Дьэ чараас эйгэ диэни истэн элбэҕи истэн дьэ бу баран маннык түмүккэ кэлэн. Хайдах алтыахха сөбүй? Ойбоннор диэн бааллар эбиттэр. Ойбоннор. Ойбоннор. Чакралар. Чакры. О, чакралар нөҥүө дьэтилэри үөрэтэбин мин кинилэргэ. Итиннэ баар, манна баар, онну онтон ыйда маны туган итинин ыйда мантыган арый, итиэн сабыллаабы, мантыган муллан эрэ диэн курдук ити барыта. Аны биһиги наһаа дьикти кэрэ айылҕалаах дойду олоробут. Бу сир планета сүрэҕэр диэбит курдук. Хаманна быкылгас кэмҥэ устата биһиэхэ араас үчүгэй дьикти кэрэ күүстээх эмтээх оттор бааллар. Бу аҕыйах ый иһигэр кинилэр тоҥ буор тоҕонньон тахханнар бэйэлэрин сүмэһиннэрин биэрэн бараннар өссө таҕыс тоҕус ый устата кинилэр тоҥ буорга тыыннаах хааланнар эһиил эмиэ тахсалларыгар хайдахтаах ордук күүстээх. Ошондо этэллэр биһи биэс тугул биһи эмтээх оттор бу күүстээхтэр. Биһи билигин хомойо саныыр бу баннык кэмҥэ тоҕо биһи бу республикабытыгар бу эмтээх оттору харыстыыр, эмтээх оттор граница таһыгар контейнерын таабаттарын курдук бобор сокуоммут суоҕуй диэн. Ити оттору хайдах хомуйарга, хаһан хомуйарга, ханнык көрү үөрэтэбин. Дьэ курдук бара торо бар киһи доруобуйатыгар сыһыаннаах. Аны бу эһиэхэ уон сылы быһа элбэх киһи эһиги үөрэххитин аастаҕа дии. Онно биир эмит холобур курдук этиэххитин сөптө бу тупсубут, бэйэлэрин олохторун тупсарбыт, Дьиҥэр баһан була. эмтэммит. Биһиги олох билигин бу бэйэбит биһиэхэ где-то алта тыһыынча курдук уже буолла үөрэммит киһи. Биһиги бу бу бобу хай иннинэ биһи биир сиргэ олорбоккобут наар бу улуустары кэрийэммит, нэһилиэктэринэн сылдьаммыт, бу Саха сирин үгүс улууһун кэрийдибит. Үөрэхтэри ыытабыт, ыҥыраллар, онно кэлин тирэх үөрэхтэҕэ үөрэтин диэн дьонно. Онно буоллаҕына олох киһи бигэтик, эрэллээхтик этиэн сөп. Олох уларыйбатах киһи диэн суох. Олох суох. Киһи хайаан да уларыйар. Баҕар бэйэлэрэ нууччалаатахха не осознали, может быть. Вот бу ол гынан баран уларыйбыттарын бэйэлэрэ билэллэр. Аны туран холобура биир дьиэ кэргэнтэн биир эмэ киһи сырыттаҕына бу дьиэ кэргэн бүтүннүү уларыйан киирэн барар. Ону буолана боростуойдук эттэххэ биһи дьон үөрэтэр дьоммутугар мэлдьи этэбит. Дьону биһи хайда уларытабыт. Ол кинилэргэ кэпсиибит туйун. Ону кэпсиир олоо наадата суох. Киһи уларыйдаҕына Ону буола этэбит эһиги сырдаан хаалбыт сырайгытынан, чэпчээн хаалбыт таһааҕытынан, бэйэҕит үөрэ-көтө сылдьаргытынан, барыга бары хокку буол, киэҥ-куоҥ буолбуккутунан онон уларытаҕыт диэн. Дьэ бу эмиэ чараас эйгэлэтэ. Оҕордугунас маннык туохтаан онну уларыталлар. Оннук. Аны бу холобур эмтэмик киһи баар дуо диигин. Баар боҕо буолла. Көрөн эрэ бу куйаарбыт, айылҕабыт, хас биирдии киһи барыта ньэгиртэн, энергияттан турар. Дьэ энергия хамсааһына. Дьэ энергияны хайдах хамсатарга үөрдэрим. Мин бэйэм билигин ааптарскай бэйэм үөрэхтээхпин арыллыы диэн. 18 киһини бэлэмнээн таһаардым, үс кэрдиистээх үөрэх. Дьоннор билигин уже бэйэлэрин суолларын хайынан туспа баран дьону хайдах доруобуйаларын көннөрөллөрүгэр быһаччы ордук көмөлөһөр. Ол аты бу дьиэ кэргэҥҥэ биир киһи даҕаны ыһыртаҕына, дьиэ кэргэнин барытын тупсарыан сөп. Оннук холобур үрдэ элбэх. Дьиэ кэргэҥҥэ бу дьиэ кэргэн дьоллоохтук олороругар, туох сүбэлээх бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн олороругар тугу этиэххит этэй? Дьиэ кэргэҥҥэ хайдах бу көстүбэт эйгэ бар буолуох? Эйгэ бар буолуохтааҕын диye. Дьиҥэр бу киһи барахсан саныыр ээ. Эбэтэр туох эрэ куһаҕаннаах буоллаҕына, хайаан даҕаны бэйэтин хаһан да мин куһаҕаммын дэммэт. Хайаан да ким эрэ буруйдуур, хайаан да буруйдааҕы булар. Ону бу дьиэ кэргэн иһигэр холобур биһи эдэр ыаллары кытта мэлдьи алтыһабыт, эдэр ыалларга эмиэ маннык үөрэтэбит, сылдьабыт, туохтарааҕабыт. Ону мэлдьи этэбит. Киһи доҕоттор, хас биирдии киһи бэйэтэ кырдьыктаах. У каждого своя правда диэн нууччалыы эбит. Холобур кыыһырыстылар, О кыырсан бараннар буолна дьэ кини бэйбээлэрин буруйдаһаллар. Дьэ кини миигин үөхтэ, кини саҕалаата, кини миигин түһэрдэ, мин тох да буруйум суох диэбит курдук. Дьиҥэр буолааны аҥардас ыараханнык көрөн кэбистэххинэ даҕаны эн буруйдааххын. Булбат да. Ыарахан кынчатаабах эбэтэр ол үлэҕиттэн кэлиҥин та олох туохха да ис буолба сирэйдээх харахтаах буоллаххына эмиэ буруйдааххын. Онон эн эмиэ тарданлыаххын сөп бу кыыһырсыыны. Ол иһин биһи мэлдьи этэбит, сүбэлиибит. Бу хайаан даҕаны кыыһырсан баран эн буруйдааҕы көрдөөбөккөҕүн, кэргэҥҥин буруйдаабаккаҕын, мин бу бүгүн дьэ бу кыыһырыстыбыт, биһиги дьэ бу ыарахан туохха мин бэйэм өттүбүттэн тугу сыыһа оҥордум диэн киһи хайаан даҕаны толкуйдуохтаах. Тіпті анаарыахтаах. Бэйэтин эмиэ олохтоох идеал курдук таҥара курдук көрбөккө. Дьэ оччоҕуна кинилэр биллэн туран идеальнай ыал диэн суох. Биллэн туран кыыһырсабаса хайаан да бар да буолуохтаах. Үрүҥ хара, сырдык хараҥа иһин биикэккилэһэ сылдьаллар. Онон баланы биһи даҕаны тумулу просто таҥ имэрисэ дьуота дьон буоллахпыт Үөрэх иннинэ. Биэхон сыл тухарыттан кыырсан даҕаны хайаан даҕаны онну баланы хойохтоһуу диэн бар. Холобура, ол да хойох хостоһуу. Ол аты мин атын бу утары киһитин буруйун хостооһун диэн. Эпте бу кини буруйдаах диэн. Дьэ уонна нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн олох ый ыйдан даҕаны кыыра сылдьыаҕа. Холобура, бу хойон. Олох киһитэ кэлэн кэргэни кэлэн кэпсэтэн көрүө даҕаны эппиэттиэ хоҕа эмиэ таах туохтан бара тура итаата хойох диэн буолар. Ону буолна бу үөрэх этэринэн хойох бу уолукка сылдьар. Ол кэмҥэ буолана эйэлэһэргэ чэпчэки. Ону кэлэн бу биир эмэ күн кыыһыра түһэн баран хассын күнүгэр саата кэлэн кэргэнэ хайаатан тугу эрэ эппиэттээн хайаан бэйэтин кыайан бу хойон манна баарыгар кини хоо оҥоруохтаах эйэлэһэн. Онтон искэ түһэр бу манна түөскэ. Эпте оча уже ыарыыр. Онтон бу хойох манна хас тоҕо нэдиэлэнэн кыыһырбыт ол хетти күнү быһа кэпсэппэккэ сылдьыбыт манна киирдэҕинэ уже ыарахан буолар. Эйэлэһэллэрэ уже аннара утары киһитэ эмиэ истиэнэ тураран киирэн бары оччоҕуна арахсыга тиийиэххэ сөп даже эпти. Ол иһин ону өйдөөн оннуттан бу дьиэ кэргэн дьолугар мин киллэриэхпин баҕарабын. Самый тулуур эпти бэйэ-бэйэни тулуйсу, бэйэ-бэйэни өйдөһүү олобура. Уонна баарынан алын. Баарынан алын. Олобура бу кэргэммин көннөрө хатаабаккабын. Мин киниттэн таптаан кэргэн таҕыстаҕым дии холобура. Ону дьэ кини майгыты сигиитин көннөрө хатаабаккабын, кинини куһаҕанын суоҥура хатаабаккабын, төттөрүтүн мин кини хайдах буолуон баҕарарбынан бэйэм буоламмын эрэ мин кинини көннөрөбүн. Бу эйгэбинэ. Наһаа үчүгэй дии. Ону биллэн турар киһи барыта билэр билэр. Холобур билэр кынан баран хатаан оҕорбот. Хатаан оҕорбот. Холобур бу Это кистэл буолбатах, хара дьайдаахтаҕаны бу куһаҕан дьалыктаах дьоннор бааллар, аргылыыр ини ол кэлэн баран дьиэлэригэр холобур кэргэни ол кини кырбыыр кэргэнэ хаһытыырыттан кэргэнэ кырбыырыттан тохтолор иббап буолар. Өссө өссө эрэ куһаҕан буолан биэрэр. Биллэн турар. Биллэн турар оннук. Мин эмиэ ол иһин олох сөпсөһөбүн. Ну, олох ол курдук. Онон киһи бэйэ-бэйэтин хайдыр бу тулуйсара уонна Кэпсэтии бар булуктаах мына. Кэпсэт билин санаа үллэстиитэ Санаа үллэстиитэ. Бар Олох кистии сырыттаххына, барытын бүөлүү сырыттаххына. Киһиэхэ кып-кыра наада дииллэр дии. Ырыаҕа далланар батта. Киһиэхэ. Кыычыкай. Кыра наада дии. Айылҕа даҕаны, куйаарга даҕаны киһиэхэ да хас биирдии барыта өлбөт-сүппэт күүстэртэн турар. Туора баар буолан биһи манна олоробут, кэллэхпит дии. Айылҕабыт битилигилии ситэр, планеталарбыт да хасыспаттар, диэбит кометаларбыт да эстибэттэр. Барыта орун оннугар. Да, да, да. О, ол иһин ол да күүстэр буолна үрүн хара бөлбөт сүппэт күүстэр. Хубукки күүстэн олох саҕыллар. Бу онтон үүнүү сайдыы чэчирээһин барар өскөтүн өлбөт сүппэт үс күүс таптал күүһэ таптал кэллэҕинэ манна үүнүү сайдыы бар. Дьиэтэ сытар. Ону бу биһи манна этэбит биһи манна биирдэр олоро кэлбэт элбэхтэ олоро кэлэр. Бат Дьылха хаан диибит. Ол ата Дьылха хаан кини ийэ кутун кытта манна тугу дьэгэлэрий? Вот. Кини то борукка олорохторол мөкүтүн, үтүөтүн барытын илдьэ кэлэр. Оччоҕуна бу бу орто дойдуга биле киһи кэлэр буоллаҕына үс кут үс кут кэлэр буоллаҕа дии. Ийэ бу буор кут уонна салгын кут бу маннааҕы бу орто дойду эйгэтэ. Эйгэтэ. Онтон Бу киһи сүрүннэн туга кута диэххэйин. Кута булар булlar. Ие кут булар булlar. Онту олар гиһэджер. Олар гиһэджер. Холобура бу биһиги үс кут үөрэҕэ диэтибитти. Чохолобура бу байдан бэйэтин буор кутун диэти киһи бэйэтин хайда чэбдигирдэрин бэйэтигэр бэйэтэ хайдах көмөлөһөрүн дөссө бэйэтин таһынан чугас дьоннорун дьиэ кэргэнин бу кыайан эмтиир көмөлөһөр хайыыр буоларын бу кини холобур ити буор кукку үлэтин ыытар буола кини хепти. Мин бұл ити өй санаа сааһылаан ити балан эйэн холобур эттин ди. Итини ити хаамай сөпкетеан. Бу үөрэххэ биһи тугу дааны айбаппыт били туохтур эттэхэ Американы аспаппыт. Хас биирдии киһи бэйэтин кутуга сүрүгэр баарын, өйүгэр санаатыгар сылдьарын, ол ону биһиги просто сааһылаан биэрэбит, арыйан биэрэбит. Ол иһин именно тирэх үөрэхтэнэр. Бу көрөөччүлэрбит ыйытыы биэрбиттэр. Филипповтар дьиэ кэргэттэрэ WhatsApp группалаахтар дуо диэбиттэр. Эһиги бу туох эмит түмсүүлээххит, онно хайдах гынан эһиэхэ киириэхтэрин сөбүй? Аха, күндү көрөөччүлэр, мин манна бэйэм эппиэттиэм этэ. Эһиги бу биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэххитин, арчылыаххытын баҕарар эбит буоллаххытына, бу ыам ыйыгар 14 күнүгэр Иэйэхсит хотун түһэр кэмэ бу ыам ыйа. Бу күн Арчы дьиэтигэр духовнай культурнай кииҥҥэ көрсүһүү тэрээһин буолар эбит ха. Эһиги онно кэлэҥҥит көрсүөххүтүн, кэлэн ыйытыыларгытын ыйытыаххытын хэп ол иннинэ Арчы дьиэтигэр эргэ сылдьаарын. Арыллыаххытын сөп. Ити бу билигин хаста этэн аардыт эмтээһин диэн. Диэн ити ити көрүти мин эмчи буолбатахпын. Ити бар. Эмчитен биэн олорон. Улуканнаах эмчитен биэн олорон. Биһиги бэйэбит айылҕабытынан, айылгыбытынан эһигини ыраастааммыт, арчылааммыт, алгыстааммыт, уонна өссө сөптөөх атын күүс туохтары туттаммыт, хуяр тэтимэр киллэрэн биэрэммит, онно тэннээн киллэрэн. Онтон атынын үөһэлэрби барахсаттар бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон бу Иэйэхсит хотун түһэр кэмэ диэн ыамыйааттыыбыт. Иэйэхсит хотун диэн кимий? Уонна бу ити кимий диэн буолуо да. Кини туһунан бу Оттон Иэйэхсит ийэ хотун диэн барахсан Онно бу ыйга хайдах тутта хапта диэхтаах. Иэйэхсит ийэ хотун диэн барахсан таҕыйах тылын эттэхэ бииринэн бу ыраастаныы Эпте киһи чөл, чөл истиин, тастыын санаалыын, бу өйдүүн санаалыын ып-ыраас чэгиэн чэбдик чэгиэн буоларын бу кини биэхэ биэрэр. Эпте ыраастаныы ол иһин биһиги бу ыам ыйыгар деревнялэргэ оттон бөхтөрүн хахтарын хомуйаллар, уматаллар, тиэргэн ыраастанаһын бөҕө буолар. Былыр биһи өбүгэлэр би барахсаттан барча ол тиэргэннэринэн балаҕаннан таһынан муҥурдаммакка балыктыыр, бултуур сирдэрин бу күөлүҥнэрин кытта ыраастыыллар, оттуур сирдэрин кытта ыраастыыллар. Дьэ уонна аал уот оттон дьэ аяк тутан үрдэ үчүгэйдик иэйиэхситтэриттэн, айыларыттан, сирдэрин дойдуларын иччилэриттэн өҥ сайыны холобура көрдөһөллөр буолла дьэ. Дьэ бу иэйиэхсит бииринэн итинник ыраас чэбэр бэйэтэ ол иһин ырааһы чэбэри киһиттэн ирдиир. Ол иһин киһи бүүс бүтүннүү ыраас буолуохтаах диэн буолар. Иккиһинэн буолан кини бу дьоҥҥо-сэргэҕэ уйгуну быйаҥы биэрэр. Дьону киһини хас биирдии киһини айылҕаны кытта иһитимниир. Тоҕо диэтэххинэ биһиги эйгэбит эмиэ айылҕа эйгэтин кытта. Холобура бу уҥуохтарбыт мас эйгэтэ, тыынар органнарбыт бу салгын эйгэтэ, аһыыр органмыт уу эйгэтэ диэбит курдук ити бу эппис-ими буор эйгэтэ. Ол иһин булан биһини кытта биһи төһөнөн айылҕалыын алтыһаммыт, айылҕаны кытта тэбис тэҥҥэ сылдьаммыт хас биирдии оту-маһы барахсаттары тыыннаахсытан көрөн кэпсэтэбит, ипсэтэбит, харыстыыбыт, кинилэргэ сүгүрүйэбит, соччонон бэйэбит доруобай буолабыт. Эпте. Итиннэ кини эппиэттиир. Онтон холобура бу чааһынай дьиэтэ суох, тиэргэнэ суох киһи, оттон билигин үксэ киһи квартираҕа олорор дьоннор бу ыйга хайдах Ону булана дьиҥэр киһи, ону таһынан киһи бэйэтин бэйэтэ ыраастанар ньымата үрдээх элбэҕэ. Биһиэхэҕэ оттон бу байдам эппитин курдук эмтээх өҥ таһынан дөссө ыраастыыр от бөҕө үүнэр. Чэ холобура үөрэ от чугастыыллаха, үөрэ от сир туох аайы үүнэр, ити боҕуруоскай от диэбит курдук. Дьэ основном ити үөрэ отун буруолатан, дьиэлэрин уоттарын муннуктарынан кэрийэн, бу күн эргииринэн сылдьан, бэйэлэрин бу эмиэ тула маннык бэйэлэрэ буруолатан, бу дэйбииринэн сапсынан, итинник киһи бэйэтин бэйэтэ ыраастаныан сөп. Оннуттан билиги үйэҕэ биһиги итэҕэлбитэ төннөн эрэбит. Дьон сүрдээхтик итэҕэйэр сиэри-туома. Ол иһин хас биирдии ыалга мөһөөччүк баар буолуохтаах. Ол мөһөөччүккэ туох эрэ эргэ да буоллун, анаан-минээн атластаха өссө сөп, дьэ хобордоох туу, туох туу эбэтэр ити специальный көмүлүөктэр атланаллар билигин эмиэ. Дьэ онно мас чыыппаан, онно сиэл, онно туос, онно испиискэ дьоҕурду илдьэ сылдьар. Ижи жахна. Ал отун ичилерин. Ага, конечно, он туатын оран кини онна андас кагытын даган деп бүлтү токтан. Ити бу интенситтерин миха бу маңытын ыйтыпын багар олар. Опсанан бу ал оту буржы бутык хатан темирени бу күндүлүү кайдак күндүлүктәк бу эдер даганы бу ыаллар көрөн олар булактактыр. Аны мен колы бир бейбиттен даганы билебин. Биле бу оттан бана бэм сибигине ебин. Туга хатыр бунан. Кынан баран оттан хырдатан берин. Кайдак хептәктик сибигине ектәк бит. Жок, хептәкти сибигине яхин эти сибигине ерин даганы, санырын даганы самый сүнне итәгә якыннады. Бу холобурен ота ал окун отуннун, онны бу этерге деппитин куду бунча бутык саалыр чанчык бу ан ан уккан эхекеми бараксан бу катын темири хубу олорорун курдук. Чакчы хубу эйге барын. Чакчы кини бияга бийини истерин. Тыннакты кепсети. Тыннакты эн самай ытыктыр кихин кытта, сөбүлүр кихин кытта кепсети олорор курдук туттаңын. Ата кылгасты кыттакына эһэгиттен көрдөһөс күрдүк. Көрдөһөгөн. Онон тууду тохту хатабакка тиннеген ат. Димем ал оттен бияха бу халарга хама чугасай. Оны бу ал опыт биһенне көстүбет эйге көстөрөй. Хөп, жа сыжая байдан бияха келен ылжыттабыккытыгар сүбелергитин бербиктер улаханнык мактанабыт онна бу терехенгит бартан хачүдүк астын, онтон күндү көрөчүлөр бит кыжык таганы эйхсит хотун ыйыгар хачүдүк теринеңет, жагы тахан растаңыт, олорун онна бу келен хер жекерген күннен әғырделейбит, онна бары үчүгейи әйлә холоғу әтәңе болуну бағарабыт. Күндү көрөчүлөр бит, манан бейги бери битти мүктенер, аныгызкы чепперге көрсө кадылы. Встречай весну с Личи. Новая коллекция уже в магазине. ТЦ «Айсберг», второй этаж.